Bona tete na bona yeye nde dindolo na msango babe dongola su o dina la tete muna na mdi msangi. Amen. Nonyola jowela sula bon bawenge. Dimalalanga o kalata Yoshua bepasi betanu miemba dom na milalo na tena dom na mitanu. Na di malanga mo esele biso dilonge mun mwenge bwambwa dipita Yesu enyam beboa beba siko na mwalalo na mitanu. Bwambwa dipita Yesu enyam Tata nalondi nde na muta Nenusungabe nuposobe Nemunaloba natondobe Mulango mwamu na mwenge mwamu Osesa Yesu musungeda Mulango mwamu na mwenge mwamu Osesa Yesu musungeda Na bakenyola o mamongo Na ben wumsena titi bongo Bwambwa dipita ojongele Misoma momo na mengele Mulango mwamu na mwenge mwamu Osesa Yesu musungeda Mulango mwamu na mwenge mwamu Osesa Yesu musungeda Mwene mongo amusungeda su Momene mupani ebiso Olanga na mbwaso masonta nela yene yala o dina la Yesu Kristo sango. Amen. Yoshua bepasi betanu miemba dom na milalo na tena dom na mitanu otene tila bena ndeni ponda Yoshua atano bebe na Yeriko ata a uta misomao omoi eneneni moto atano ateme jombwa mo na po odia na Yoshua ala dongamene mo akwalana wende na biso nga na basingedi basue na mo ala bena kem nende mwaneda mulong mwa Yehova polam menedin na Yoshua ayore boso anunga mewase akwalane mona ngesangwa a mane ano muuta woe na nu mwaneda mulong mwa Yehova akwalane Yoshua na songwa betambi o miende mongo ebanja wuma o temno ye bosangi na Yoshua a bolanika. Amen. Bona tete na bona yeye. Mundi mwa Yeriko mutamuleele ekengane ndene onyola londola tumba. To nanika o boso bwa ponda Yoshua alomno bato na bale osontane o nyola Yeriko ke betemedi tombaka sula bwemba esibeli tende jenene. Yehova ennika monde alomno sangwa mulong mwa mwaneda mulong mwa mwa ombasanedi mwa Yoshua. Abandolo na pula nde na dinenge mambo maba tongo ya na ngusa miemba. Lambola boso na Yehova abi asise ya pe bebe ponda ese ke jandale. Nde odine tongo dinenge na Yoshua ata sengane. Ponda embino na nyam loloma nya tetenu. A lele ndemo edube di boki mene. Nde ponda abodino pe mo oda Na wúma á tɛ́m nɔ́, á sumwɛ ɓetámbí ɓáō yala é mabísɛ́ bisɔ́ ná a ɓɔdí ndé níka. Edúɓé e tɛ́ŋgɛ́nɛ ónyólá eyala lóɓa, edúɓé é tɛ́ŋgɛ́nɛ ónyólá tɔ̀ njé ndé é mōmbwyɛ́ lóɓa. Mɔ́mɛ́nɛ́ á namsɛ eyala áō ó ɓolanɛ lásu lá mɔ́ ó dina lá Kristo Yesu saŋgó. Amen. Na maɓolá ndé owá masóma Yehova alóba lá longɛ ónyólá yêne eyala ó ɓodínɔ́ bisɔ́. E malɔ́ndɔ́ bisɔ́ ó bíya ɓola mambo mɔ́ŋgɔ́ edúɓé. E malɔ́ndɔ́ bisɔ́ ó bíya ó jemba má mambo. E maɓílɛ́ pɛ́ bisɔ́ ó bíya ó lakisanɛ owá. Ya kapóndá nde ɗáŋgɔ ní ndɛ́nɛ, wá ɓee mikúsa na ɓána ɓá nyué dí njaɓea ó bíya jemba na ó bíya seŋganɛ. Ya ó ɓole mɔ́ ó nyólá mbɔ́ atɛ́, ya tetɛ́ wá ɓee mɔ́ tóɓótóɓó mwembá mɔ́ŋgɔ. A ɓéá mwembá mɔ́ŋgɔ na mú bíyɛ mama mísɔ ó jemba ɓedídí ɓɔ́ŋgɔ ɓola mɔ́ edúɓé na seŋganɛ mɔ́ ó dina lá Yesu Kristo. Paísɛ́ ɓôn mbúnya, paísɛ́ ɓôn mbúnya na biyemblan ɓɔ́ŋgɔ á wǎ nyá ndolo tata nátɛɛ na óbindea ó dina lá tetɛ́ múna na mudi musaŋgi. Amen.